entertaining digital education. អង្គរ Green ជាក្រុមហ៊ុននាំមុខគេក្នុងការចែកចាយធាតុចូលកសិកម្មលំដាប់ពិភពលោកជាច្រើននិងផ្ដល់ចំណេះដឹងកសិកម្មទៅកាន់កសិករដើម្បីរួមគ្នាអភិវឌ្ឍនិងធ្វើទំនើបកម្មវិស័យកសិកម្មនៅកម្ពុជា AG Food ជាក្រុមហ៊ុនចែកចាយសាច់ជ្រូកមាន់ស្រែស្រស់ៗថ្មីៗដែលសុទ្ធតែជាកសិផលរបស់កសិករខ្មែរ AG Food កសិផលសុវត្ថិភាពនិងគុណភាពល្អរបស់កម្ពុជាជ្រើសរើសយករបបអាហារត្រឹមត្រូវផ្ដល់នូវសុខភាពល្អសូមគោរពជំរាបសួរអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធី DGacademy សម្រាប់ឆ្នាំថ្មីឆ្នាំ2023កម្មវិធី DGacademy បានពំនាំយកនៅកម្មវិធីថ្មីមួយដែលជាកម្មវិធីដែលទើបតែបង្កើតឡើងព្រមទាំងបង្ហាញជូននៅទស្សនិកជនដែលជាការចាប់អារម្មណ៍កម្មវិធីនោះមានឈ្មោះថាកម្មវិធី DG Wellness កម្មវិធី DG Wellness គឺជាកម្មវិធីមួយដែលបានបង្ហាញជូននៅទស្សនិកជនក៏ដូចជាបានពំនាំនៅកម្រិតឬក៏ខ្លឹមសារតាក់ទងជាមួយទៅនឹងគេហៅថាបច្ចេកវិទ្យាក៏ដូចជាតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាសុខភាពជាច្រើនដែលយើងនឹងពំនាំយកមកជូនទស្សនិកជនសម្រាប់ឆ្នាំថ្មីនេះផងដែរហើយសម្រាប់ជាការបង្ហាញជូននៅកិច្ចបើកឆាកដំបូងសម្រាប់ឆ្នាំ2023នេះកម្មវិធី DG Wellness ក៏បានពំនាំនៅលោកវិជ្ជបណ្ឌិតដែលគាត់អញ្ជើញមកពីមន្ទីរពេទ្យសាន់រ៉ាយដែលលោកមានឈ្មោះថា Ozaki Shota លោកគឺជាអ្នកឯកទេសផ្នែក Razojin និង Consultant នៅ Clinic Sunrise ផងដែរចាអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរនាងខ្ញុំសូមជួបជាមួយនឹងលោកដូចតទៅជំរាបសួរ How do you do sir ជំរាបសួរ Yes nice to meet you Nice to meet you Yes អរលោកអូស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីដោយកិច្ចសន្ទនាយើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរយើងនឹងមានជាមួយនឹងលោកសាតូនយើងនឹងជជែកគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងជាភាសាអង់គ្លេសប៉ុន្តែដើម្បីជួយសម្រួលដល់ទស្សនិកជនផងដែរយើងក៏បានដាក់នៅជា subtitle ជាភាសាខ្មែរជូនទៅដល់អស់លោកស្រីក្នុងការដែលងាយស្រួលក្នុងការដែលយល់អំពីលក្ខខណ្ឌផ្សេងៗតាក់ទងជាមួយនឹងជំងឺដែលយើងនឹងយកមកជជែកគ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរចាជាដំបូងនេះខ្ញុំសូមឲ្យលោកបង្ហាញជូននៅឈ្មោះក៏ដូចជាតួនាទីព្រមទាំងបទពិសោធន៍ការងាររបស់លោកផងដែរចាសូមជឿនOkay, so nice to meet you. Yes, I'm Dr. Ozaki from Japan. Yes, I'm a neurosurgeon in Sunrise Hospital. I will talk about hemorrhagic stroke today. Okay, so hemorrhagic stroke is one of the stroke disease. And the stroke disease is maybe, as you know, the two types of the concept. One is ischemic stroke, and one is hemorrhagic stroke. And actually, this is a completely different concept. And ischemic stroke is just clot formate and then stop the blood flow. And then some blood supply is already decreased, and then some damage occur due to the decreasing of the blood supply. On the other hand, the hemorrhagic stroke is completely different. Some word vessel is ruptured and then decreased and disappear. Some breakage happened, and then blood spread to the brain, and the clot formated, and then which spread to the brain tissue, and then some swelling happened. So that's the reason some damage occurred in the brain tissue, and then some neurological deficit happened. Yes. Well, sometimes this hemorrhagic stroke can be the life-threatening state. It's not only some simple deficit. Sometimes it's a little bit dangerous state happens. So maybe better to know this type of disease accurately. Yes. Yeah, thank you, sir, for your explanation about the definition of the hemorrhage. Yeah. អរលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីអំបញ្ញមិញនេះលោកអូសាគីក៏បានបង្ហាញជូនតាក់ទងអំពីនិយមន័យនៃជំងឺដាច់សរសៃឈាមដែលជាភាសាអង់គ្លេសយើងក៏បានដាក់ជា subtitle ជាភាសាខ្មែរជូនដើម្បីធ្វើការសម្រួលជូនទៅដល់អស់លោកស្រីនាងកញ្ញាតាក់ទងទៅនឹងមូលហេតុឬក៏គេហៅថាហេតុអីបានជាមានករណីជំងឺដាច់សរសៃឈាមនេះកើតឡើងបន្តមកទៀតលោកអូសាគីក៏នឹងបង្ហាញជូនបន្តទៀតដែរចា៎ Please sir. Okay. Yes. Okay, so I will explain the cause of the hemorrhage. Yes, actually there is a lot of variety of cause of the hemorrhage.
The most famous one is hypertension. Maybe as you can image is if the blood pressure shows a high number, in this case, sometimes affects the brain vessel. And like if the prolonged for a long time, in this case, usually some breakage happen inside the vessel wall. And then some blood flow spread to the brain inside. And then some causes symptoms. And not only the hypertension, sometimes caused from the aneurysm. This is almost one of the most famous cause. And which one is actually will be explained by another doctor later. But the most famous one is the hypertension. And also there's some another vessel anomaly, and also some kind of genetic disease also can cause the hemorrhage. Yes. Yeah, thank you so much for your display. អរលោកស្រីនាងកញ្ញាទីមេត្រីអំបញ្ញមកយើងបានដឹងអំពីនិយមន័យក៏ដូចជាមូលហេតុហេតុអីបានជាមានកើតឡើងនៅជំងឺដាច់សរសៃឈាមប្រហែលជាលោកស្រីនាងកញ្ញាប្រហែលជាបានជ្រាបដឹងកាន់តែច្បាស់ប៉ុន្តែនេះគ្រាន់តែជាការបង្ហាញជូននៅត្រួសត្រាសក៏ដូចជាការបង្ហាញជូននៅចំណុចសំខាន់ចំនួន4តាក់ទងទៅនឹងមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យការកើតឡើងនៃជំងឺដាច់សរសៃឈាមប៉ុន្តែអរលោកស្រីនាងកញ្ញាប្រហែលជាចង់ដឹងថាតើបន្ទាប់ពីយើងដឹងអំពីមូលហេតុតើយើងនឹងមានរោគសញ្ញាអ្វីខ្លះតាក់ទងទៅនឹងជំងឺដាច់សរសៃឈាមអញ្ចឹងជាបន្តលោកអូសាគីគាត់នឹងបង្ហាញជូនអំពីរោគសញ្ញាខ្លះមួយចំនួនតាក់ទងនឹងមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យមានការកើតឡើងនៃជំងឺដាច់សរសៃឈាមនេះផងដែរ Please sir. Okay. Yes. So symptoms is depends on the location. Yes, not only is the headache, and also some part corresponding to the verbal language dysfunction, and also sometimes cause vision field impairment, and sometimes if like a severe hemorrhage happen, in this case consciousness disturbance can happen. So these kind of disease and these kind of symptoms usually happen suddenly. Yes, but it's depending on the situation and also the location. Yes, the brain has a lot of function. Yes, depending on the location. That's not only the motor function and also the sensory function, also the vision field function, also a lot of type of function brain have. So in this case, if like the hemorrhage happen, so the location can cause some specific disorder. Yes, like as I mentioned, not only the weakness of the extremities, but also the verbal impairment, also vision field loss, and the consciousness impairment. This type of symptoms suddenly happen. So this is we can easy to understand well. It's better please pay attention. Yeah, thank you so much for your explain about the symptom. អរលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីបន្ទាប់ពីលោកអូសាគីបានបង្ហាញជូនអំពីរោគសញ្ញាមួយចំនួនដែលធ្វើយើងអាចកត់សម្គាល់ក៏ដូចជាអាចធ្វើការត្រួតពិនិត្យខ្លួនឯងដើម្បីដឹងថាតើយើងអាចមានរោគសញ្ញាឬក៏យើងអាចឈានចូលទៅដល់ករណីនៃការជំងឺដាច់សរសៃឈាមដែរឬទេអញ្ចឹងលោកអូសាគីក៏បានបង្ហាញជូនប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងការបង្ហាញជូនក៏ដូចជាដឹងអំពីរោគសញ្ញាក៏ដូចដឹងអំពីលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនថាហេតុមូលហេតុអីបានឈានទៅដល់ការកើតនៃជំងឺដាច់សរសៃឈាមនោះផងដែរអញ្ចឹងបន្តមកទៀតនេះលោកអូសាគីគាត់នឹងបង្ហាញជូនផងដែរតាក់ទងអំពីរបៀបនៃការព្យាបាលប៉ុន្តែនេះមិនមែនជាលក្ខខណ្ឌទូទៅឬក៏គេហៅថាពេញរូបរាងនៃការបង្ហាញជូននៃការព្យាបាលគ្រាន់តែជាការបង្ហាញជូននៅលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនតាក់ទងជាមួយនឹងករណីរំអិតយើងនឹងអាចជួបផ្ទាល់ជាមួយនឹងលោកនៅឯមន្ទីរពេទ្យផងដែរចា៎ Sorry please explain for us how to treatment. Yes. And honestly speaking, it's a little bit difficult to treat. It's about the hemorrhagic stroke because once the hemorrhage happens, in this case, as I mentioned, already the brain tissue has damaged. Yes. In this case, however hard we try, the brain tissue was already damaged, so it's not cured. Yes. So that's the reason we need to prevent more. It's like not to happen the breathing inside the intracranial. But if like a hemorrhage happen, and then this mass is so huge and some spread to the intracranial widely, in this case, sometimes life-threatening state happen. So in this case, actually, it's a good indication of the surgery. Yes, I mean like a removal of the clot, and then to release the pressure intracranial, and then to save the life. Yes.
But if like just small part of the hemorrhage happen, in this case, usually we do not use surgery. Just like using the hypertensive medicine and also symptomatic treatment like painkiller and also some medicine for the vomit or nausea and to relieve his symptoms. Yes, but only we can do is just consultate treatment. But if like a life-threatening state, in this case, we need to consider the surgery for save the life. Sometimes the hemorrhage, we cannot estimate how much like a severity developing more usually. So in this case, if a huge mass happen, in this case, the lifetime immediately life-threatening state happen. So it's a little bit dangerous state we can go. So in this case, we need to consider the surgery. Yes, for save. អង្គរ Green ផ្ដល់ដំណោះស្រាយកសិកម្មនៅកម្ពុជាពួកយើងមានទិសដៅរួមគ្នាក្នុងការអភិវឌ្ឍនិងធ្វើទំនើបកម្មកសិកម្មអង្គរ Green ផ្ដល់ការបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសកសិកម្មផ្គត់ផ្គង់ជីនិងថ្នាំកសិកម្មលំដាប់ពិភពលោកគ្រឿងយន្តកសិកម្មទំនើបប្រព័ន្ធស្រោចស្រពដែលរចនាប្លង់តាមបែបវិទ្យាសាស្ត្រចំណីនិងថ្នាំព្យាបាលសត្វចិញ្ចឹមគ្រប់ប្រភេទអូមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះក៏មានបុគ្គលិកចុះគាំទ្រតាមចំការថែមទៀតលើពីនេះអង្គរ Green ក៏បានគាំទ្រកសិករឲ្យអនុវត្តស្តង់ដារសុវត្ថិភាពហើយប្រមូលទិញនិងចែកចាយកសិផលបន្តទៅកាន់ទីផ្សារនៅក្នុងស្រុកនិងនាំចេញទៅកាន់ទីផ្សារពិភពលោក